Транскамы фӕндагыл кусджытӕ бавнӕлдтой цалцӕггӕнӕн куыстытӕм. Сӕрмагондӕй бакусдзысты зӕйты ныхмӕ арӕзт галерейтӕ сног кӕныныл ӕмӕ базилдзысты фӕндагы дзыхъхъытӕм. Уӕлдай цӕстдард цӕуы Ручъы хиды бындурон рацарӕзтмӕ. Куыстытӕ цыдысты мӕй, ныр уавӕр бӕлвырд фӕхуыздӕр. Транскамы Хуссар Ирыстоны рдыгӕй цы хидтӕ ис, уыдонмӕ дӕр хъӕуы бӕстон ӕркӕсын. Куыстытӕ иууылдӕр конд цӕуынц бӕлвырд рӕстӕгмӕ гӕсгӕ, хидты бындуртӕ кӕнынц фидардӕр. Уыимӕ магистраль сыгъдӕг кӕнынц быронӕй дӕр. Ӕппӕт куыстытӕ ӕххӕстгонд цӕуынц фӕндӕгты хъахъхъӕд ӕмӕ эксплуатацийы комитеты хъӕппӕрисӕй. Вертӕ кӕдӕримӕ орыстыршедимӕ ядӕй фӕстӕмӕ сабыргай сабыргай шедуну стыр райвелен бойдай. Нӕ гыццыл фӕлӕ райвел ай размӕ стыр поводкатӕ куыди. Я дӕр башыдыстам обследовать скодтам, мӕ хид бахордта. Йӕ фӕрсты дон йӕ бынты просаживаться кодта. Уымӕ гӕсгӕ нӕхи содырсыдысты уыцы хъуыддагмӕ хъуамӕ сремонт кӕнӕм. Йӕ сремонт кодтам, иумӕ фылдӕр фӕфыдӕбон кодтам, йӕ фӕрстӕ дӕр сарӕзтам, йӕ бын дӕр ныббетон кодтам. Вали шефтӕ дӕр сарӕзтам, краскӕ дӕр кодтам. И все. Разӕй дӕр ӕй ныббетон кодтам. Сӕмӕ йӕ бынты дон молкъоро, иу метрмӕ ӕрдӕг ныццыдыстӕм, йӕ фӕтӕн иу 800 сантиметр, йӕ бынты дон нал сӕвджини. Галереяты латоктӕ ссыгъдӕг кодтам. Латоктӕ уыдысты иуылдӕр забитимӕ, сӕ ссыгъдӕг кодтам. Ӕртӕккӕ сты иуылдӕр сыгъдӕг. Йӕ сӕр, йӕ крыша уыдис иуылдӕр, зӕйтӕ ӕрцыдысты ма уыдысты иуылдӕр Езаг уӕлейӕ рахаста сӕ дӕриддӕг куиса уыди, хъӕдырмӕг уыди, еудур рахастам, иуылдӕр уыдысты сӕры сыгъдӕгӕй кодтам. Сагъуыстам ын йӕ фӕрстӕ йын сжести кодтам, цӕмӕй дон ма уӕллӕ дӕр сӕ ӕмӕ мидӕмӕ дӕр ма уӕлтӕза.